India Prime Minister Narendra Modi aphan panong si Pinpur alo pen signature campaign ke antang alo ke pali. KSYC Hauraghat Regional Council hin pen free coaching class ke pangching. Ingdeng plikebra sirkep Karbi Youth Festival abaha Miss KYF surihini rain kora ke thom aparman amen ka chithap ke pangching. Birta kemi arjui tha Ingdeng kep loke Charlie osomar la pen non high school living certificate mate HSLC asatlang ki pidunji atuma phan Birta kemi lapu henlo. The youth of today are the leaders of tomorrow Pathepi and Ponsi. Karbi Students and Youth Council Hauraghat Regional Council atum Ingdeng kep loke Charlie osomar la pen non high school living certificate mate HSLC asatlang ki pidunji atuma phan aki joy pen science la pen mathematics aloke than ponji aphan our sai piponlo. Labang so ke joy pen loke than ke pangching ponji lake thang ni phai kep la pen ke than ponji adim lake basic school dongmukap apor lake por phai ke thom la pen por phai pho an lasi prabjin pen labang so war sai ke endunji aning ke hang akorte la pen pong marli ke do an amen ka che thapdunji aphan pachini lo ang tonalam kachini ponji aphan labang so screen along ke paklang pona number along humri ignon a number lake 7637913613 lapen 9864697573 Cardom pini Karbi prime time abirta long penili sami mirinan sepi pini abirtang ton pen arju panikta Kamatapur lapen Eastern Nagaland aphan hempre ki piji aphan ke pangda kalong Karbi Anglong di Mahasau lapen West Karbi Anglong aphan hempre ki piamen kavidun deda jok India Prime Minister Narendra Modi aphan hemprek nang Tripura Autonomous State Demand Committee hin pen Pinpura lo ke pali Kidamtang Indian Republic Day ketalon aprang-prang Union Sarkar hin pen Kamatapur lapen Eastern Nagaland longri hini aphan hemprek kang team ki piponji aphan pangdak ponlo Bonta kidamtang ningkan thong kep so se hemprek apartment ka chisong Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau arada phana bangke thangna dalam avisi pang sampon rilo Bangso jog Autonomous State Demand Committee mate thi hek pen ASDC Racharia song atuma hin pen abangke Karbi Anglong ang kangke do ke ongdung arada atuma long pen ridak mate signature campaign enfonsi India Prime Minister Narendra Modi aphan panongsi Pinpura loke paleji aphan kachisi kasai dengpon Bangso pike ongdung adadatum ridak chipidon si kedamtang thang ni phai kebarni hamren rong sopia long kedo hamren sa post office long kedo an ASDC claim bang photum chingrum si Pinpura lo la pen ridak chipido an Prime Minister Modi aphan panong si postmaster rideng pi pajirtam hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong lai Karbi Students and Youth Council Hauraghat Regional Council atum chepatir piponsi kedamtang thang ni phai kebar ni pen pining HSLC asatlang ke tokdunji atuma phan aki joy pen loke thanmati free coaching class ke pangcheng pon Dokmoka Basic School along ke padopon bangso free coaching class along KSYC Hauraghat Regional Council atum pensi chepatir pipon bangso ho jesimet Ingdeng kep loke Charlie bomate piningang bong metric asatlang ke tokdunji atuma phansi bangso free coaching class ingpu ponlo bangso free coaching class kang pupona hut aluhiaman pen KSYC tiripi amai long pongchun bang jiwan be dunmai phu biren hanse atum che tongdun pen anparta KSYC Hauraghat Regional Council amai phu longsodaring leng kongchun bang edison tokbi cultural secretary Vidya Singh Rong hangatum pen danglok pinnangan KSYC asongja po lapen claim bang phu bang piatum che tongdun KSYC Hauraghat Regional Council atum bangso free coaching class ke padopon nang kok alam the alang lituma hin pen ke than pon ke non ke bangji HSLC asatlang ke tokdun ji atum mesen pen satlang tokdun thek nang ji la pen mesen nang thek longdun nang ji pwa ke mang pen si padopon no pusi than pon bangso free coaching class along science mathematics la pen English third a subject si than pon bomlo lasinon HSLC asatlang ke tokdun ji atum ansetami bangso free coaching class along ke Charlie dunji aphan alang lituma hin pen pachini pon free coaching kibipon ke lalo ilitum
Karbi asumartum matek Karbi anglong asumartum kosonsi labangso asat lang along mesen pen pa undunji malapen ilitum kaike sitame Karbi akhayatum sitame bang theksereset akhayatum son kosonsi sadlang ahinat mepen logacharle ahinat mepen kosonsi pirthelong kachipati dun Thekjima pula bangso ke mangsi adap Haroghar Regional Council pen labangso Afriko Ching pen alang litum patir pi poniglo Dong mukak pen Samsung ingti Karbi Anglong Live. Pining surihini ra ingkora ke thom abaha ingdeng plikebra sirkep Karbi risonim so ronga jelong Miss KYF surihini ra ingkora ke thom aparman pini thang ni phai krei siani hotel hempialong audition kibipon. Kivangji thang ni phai krener kebarni Karbi risonim so ronga je aklamalong Karbi kungri pi atheng raje ke me kache patia jai mek jakvia song pen patir pi ponsi Miss KYF surihini ra ingkora ke thom aparman padopon po. Laisi hala bangsorni cepate dun dia prang banging koya bang phiatum amen che thapdun si pini audition round angdeng hotel hempialong raje cepate dun ritilo pini bangso Miss KYF surihini ra ingkora ke thom aparman raje ke me kungri pia theng kangwa elong nirjeng pro KSA Vice President Robert Iso Kongchun Bang Jakvia Song Anparta Fashion Choreographer Charni BP Vice President Jakvia Song Lapen Pudang Rong PP Members Jakvia Song Atum Pensi Judge Mate Lang Chari Dunlo Miss KYF Surihini Raing Kora ke Thom Final Round along ke Haiduna Bang Pido Anapan ke Sunsilk Mega Miss North East along Chipati Dunlong Pit Popusi Pachini This kenon pagi ko pai milo si peneng ke hai tung na bangke latung abangke ke hai tung mane bang atom ke hai tung bangke latung ke mo 2024 finalist latung ke audition abe pen final latung chipate dunong ko si ICC aku pai milo latung kami ali racham nang pidon pot nang kenang chipate News Report Karbi Anglong Live Arthur Bamboo Industry Bangso Arthur Bamboo Industry long nang litum long ikji lake sofa set table bed beleng hoton high krung flower stand cup tray pen danglok kapre son long ikji adim lake chingri berong dongkam mukam West Karbi Anglong Klardaka chini je phan humri ignon 9957 767037 9957 775291 along humri ikta Arthur Bamboo Industry along Amar Jiwan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan Rani rong pipi kudak laharian apanga kisu আমার ইয়া কম আবে থাঙাবে মালা আমার জীবন দবাই চুলো আমার ইয়া কম দাদুলো গে ইক্রম দা থেউলো দুটা তুমি মুচলো men ke ke in leng pi so amar jibon ada wa gitu penon asak udu mile chia ko ke jungkreng u king sudam kan in asak udam on lo ron thom an lon non pen ka udam on lo na nên ku chu thu bom lo ren pip ana kan no chu bom lo Klardak pen kachini jiaphan Troxy 5V hini trop pho 5V Troxy nerkapalong humri ignon Lakhaing kora trok Duarbaguri constituency angkang Deithor mini stadium Samson Singh ingti open stage along Duarbaguri Karbi Cultural Society zone atum setame kewangji ingdeng plikebra sirkep Karbi risonim so ronga je kachepati dunji aphan jisik chedang pontanglo Aningkan wanga son thak si pining le thot sitame ingdeng plikebra sirkep Karbi risonim so ronga je ketalonji aphan tirikam amaya tumpen jisik chedang ketang pon boma son si dolo Bangso ronga je aningkan wanga son thak si thang ni phai kre phopen ni phai kre sirkep ani Dipu taralangso Karbi people's whole along si paman ponpo Bangso ronga je along aliralon kipidunji aphan Karbi Anglong angkang ke do a constituency tin along pensitame ason kachepati asai padoponpo Bangso along Duarbaguri constituency hinpen sitame kachepati dunji aphan pura Duarbaguri KCS ateranatum
kachisik chedang asai ding ponlo nilitum akemang lake kachipati jongjung aphanchot kalisi ason tin kachipati along setame kiching si kalite adun thua long e kachipalong dunji aphansi bor idun nangji busi amoron terang pen phirangke thingno ningje pon aparman iglo boss tame ilitum non lang nasana tok lang deng tame lang litum doko exam doko boss tame litum kinam tang pors tame lang dempan forcefully kali alang dempan karni binong la pukarni bori la pukali litum arsi kinam tang kicheng si thang e thomani binapu komani je bang hu phijong si exam tok lang deng doko lang lipun tum wang igri la pena pors tame lang litum nang li hem sarpi sarburatum kachidon de pensi ki bang chonghu la lipute wang nang ni binitum pu bipon ma kapurhi amun na tali tum to nang ne la pen jutang amun na tai to nang ne litum non uwi gi mitum chini nang ji la pen kapurhi ang deng la pen jutang deng bachara lolip de ki bang la por litum sung se pinji busi dili la kha ko bangso ronga jelonga bangke dhorom la pen racharia song alama bangke chipu pera ning isi pen kidoke thakmate karbi tangte karbi pwa bangke matha ponangji ansi methanga jutang alam ikita ring unji puta ningje ponthu nongi armo ke lalo athe pini litum ron sidan la lelang nang ron sidan la libre litum kirem hane sidan de madu sida athe ron sidan harmu kirem phan sidan no lipu de litum dunere me mona la sidan de me mona la asan atak si no litum dak seke ki pida hala dak isan baga nongnam long de nei bu phan litum seke ki chipi geli litum ada unde anong e tin along ang deng tin long da kicheng si kali lipung te adun thu anong e bang long nei bahula hala bang so litum lamthe ateng ben si pini seke chipi bon EM Richard Tok bia phana bangke langdam lo polote ki cheng pen ki jut an setami nilitu malongsi dolo alang li methang le chewang vi setami anut pen anura phat nang toisi dorde phophe ana bangke nang langdun lo pusi ki charlia tum pen ningje pon lage pudam lo pete atiri pen hu ang archi man se alang li arjap klug lo lage pudam thai velo alang li sinon sitame alang li jong jong ke bang apor ta hai bons tame true VDC chairman Dwar Bagri ake hai sar ko rong khar ala pen Sunaram Singh nar KCS president alang li tum han ar pu VC pini tame lang tum bang lo la si dorde pu pen tame biutan ang pinoi lahai alam dolo la sini tum ning the ben si itum sekeci pon nili peneng pen ningkan ke thom lo la so ayunit lo na jon dun la si nili ningkan thom lo peneng kanan te juning la kidam tang kan thong kidam tang anali ki japan lo nili tum chuneng ta son thom ni wan kelang ki Than ta kitu ke sung ke velo ke choke jon penene ata mesian lo. apor muti pen culong ete la ki kari ja tum nakang cek la puson tum Ave kain cek ta la son ka chipari puya he. Sonya lo. News report Karbi Anglong live kidam tang thang thang ni phai ner kep sir kep la pen kep ni thoma pharman Hemphu Cultural Complex Dipu Lamding Road along Karbi Bhaktitom Trust atumpen ingdeng krehini ningkanesek Hemphu Karcho mai mesen pen ke pachun pon kidam tang thang thang ni phai ner ke barni kang sama por pen sayang deng ponsi ni phai krisi arnia dap an mesen pen pachun ponlo bangso Karbi Bhaktitom Trust ningkanesek Hemphu Karcho mai along sayang deng do anta isi pen isi deng ponsi kidam tang ni phai kebar ni abangki aluhi sar poman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Padma Shri Dhanes Waringti KCS Kongchun Bang Vidya Singh Rongpi Arun Terang pen chenglok pen nangan ke thekiding atum chetong donsi RDP dun bangso mai long Karbi Bhaktitom Trust mai phu diuri rongpi pen mai chari ponalong longkam teron anong e surehini ra ingkora ke thom Padma Shri Dhanes Waringti lapen Mirjeng Krophan Nelson Mandela Global Brilliance Award Surihini Ra Inkora Gethom Anong E Kilong Pothak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Archopon Pado Arni Kangsama Por Pithe Ningrepi Lun Kanamalin Sitame Padopon Pinini Phai Krei Siarni Adaba Por Bongkrok Uche Kilang Lapen Minu Kachiron Padosi Mesen Pen Ingdeng Krehini Ningkanesek Hemphu Karcho mai pachun ponlo nili jong jong in dan sila so kadok kowe kadak le do ik pet not na tum kadok kowe ta dang le do ik pet not ili tum amai judi kelai la si japaning ding japaning jon nang ji ili tum kadok kowe pen il tala so hempu la so karcho long pini ni tang dak kono karbi ta karbi kan simong News report Karbi Anglong live Tangte pini Karbi Prime Time Berta ke lapan si kang ton poniklo